the one can never keep. There's no hope, just decay. Raise your lips only to chaos. To see the volunteers they created. Years of your life, Mother Man destroyed. But soldiers just cannot deny. Solely alive. We live in a war of gate of the sand. For all souls of grave. We will pray you inside. Mask of your way. Water of pain is set for you. Somewhere we'll love. Lost forever. Somewhere we'll love. Bad as is woman by. Helpless of blind. Venus of godless oppression. From calling mankind. There's nothing complete. This madness inside. This madness complete. Those who will burn, never don't die, never don't run, show me. Somewhere we'll love, lost forever. Somewhere we'll love.
Muchas gracias. Bueno, como algunas ya sabéis y otros no, nosotros somos Sátira. Llevamos ya tiempo sin aparecer en público, 3 mesitos que se nos han hecho largos. Es un placer estar aquí con todos vosotros. Es que ricasco a Tartanga por invitarnos a estar hoy aquí, a todos los colegas que han venido a vernos. Y bueno, ahora va una canción que esperamos que os conozcáis todos. When my woman comes to settle down with my mind, think I lost my mind insane. I'll find this only solid time. Because out inside this life, the losing time is satisfied.
Here, this will stay you in love on my stage. I tell you, try your life out with a two but it's too late. I don't care this time you failed it, but that's just your crap my mind. Only God is great, my future doing love to the try. Muchas gracias. Always the same way to scale my spirit. You're trying to say my story. My guy is going crazy. Fire doesn't work. Tell you what's coming, they don't care. When they find some place in a place of war, pray to I, why I want it. Fight on the day with these conscience of fear. I'm so tired, no matter how true. Praise what I got.
Muchas gracias. Someone there? I need some help. Father, where are you? Please just save me. Who are you? You're alone with us! Bye, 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 bye,
All is starting, so frustrating to be there from town to town. But I know I never cares if I live or die. Someone's got to beg it to put an action in my life. Breaking the law, breaking the law. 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 My last fault that got a future I can't even start. I have every promise broken. It's hunger in my yeah. You know what it's like. You have a clue. If you then you find yourself doing the same as you know. Breaking the law, breaking the law. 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 You know what it's like. Wow. Breaking the law, breaking the law. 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 Muchas gracias. En esta canción ya nos despedimos del resto de miembros. Así que un aplauso para ellos que han hecho un gran trabajo, por favor. Galder Galindo a la voz, Iker Bodo al bajo, Ekain Aguirre a la guitarra, iba a decir a la batería, pero me da que no. Ibai Goyeneche a la batería y por último un servidor, John Reyes a la otra guitarra y segundas voces. Nos hubiese gustado tener más repertorio, pero ha sido una ocasión la que nos han llamado de repente. Así que bueno, voy a tocar una última canción yo solo y esperamos que os guste. Esta es la balada sin nombre todavía.
Esto no está preparado. Que suba a Inguero Montilla, por favor. Que suba a Inguero Montilla, que si no esta canción no se puede tocar. Bueno, faltan los demás todavía, van llegando poco a poco. Nuestro batería se ha dejado las baquetas, un maldito genio. Esta no entra dentro del repertorio, lo del Beste Bat ha sido porque nos han obligado, que conste, ¿no? Me han puesto una pistola en la cabeza. Caen el cable, por favor. Madre mía, qué desastre para el final, ¿no? Voy dejando esto. Y luego... ¿Estamos listos? Un sí, capitán. ¿Estamos listos? ¡Nos oigo! ¡Sus es un alcohólico! ¡Sus está nervioso! Tiene alucinaciones, de su ducha sale alcohol hirviendo. ¡No puede ser! ¡Esto no hay quien lo aguante! ¡Tiene que llevarse a alguien por delante! ¡Sus está furioso! ¡Sus está violento! ¡Alguien va a pagar sus precios! ¡Se monta una bronca! ¡Sus en el suelo! ¡Ahora está contento! ¡Bueno! Y por esto no hay que pedir Beste Bat cuando no la hay. Muchas gracias a todos.